बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। जी दोस्तों, आज फिर हम आए हैं मैनचेस्टर सिटी सेंटर में। आर्नर सेंटर जाएंगे हम मैकबुक प्रो लेने के लिए। मैंने वादा किया था अपनी वाइफ से कि जब भी नया मैकबुक प्रो आएगा तो मैं उसको लेकर दूँगा, लेकिन उसने इतना सब्र नहीं किया। उसने बोला जी आज ही लेना, आज ही आया। तो उसकी ख्वाहिश पूरी करने के लिए आज ही आए हैं। भाई जी यूके दे विच बुढ़ियां दी मन्नी जाती है तो आना ही पै गया वे। मेरी छुट्टी सी पर मैनू घर छुट्टी मनान नहीं दी। मैं मैच वेखना सी पर आना ही पै गया। तो आए दोस्तों, चलते हैं आर्नर सेंटर के अंदर एप्पल स्टोर पे और बाय करते हैं मैकबुक प्रो। जी फ्रेंड्स, इस वक्त हम आ गए हैं एप्पल स्टोर के अंदर और हम देख रहे हैं मैकबुक प्रो 14 और वो हम बाय करेंगे। You can see everything you've got over. If you want Apple Film, what we do is there is we take one of those and put a different square. This one, you've got it comes with pages, which is cross-compatible with them. You've also got Siri. So what we could do is, for example, find me a picture of Manchester Library. Answer everybody's questions. जी दोस्तों, ये देखें जी, बाय कर लिया न्यू मैक प्रो। तो अभी इसको अनबॉक्स भी करेंगे घर जाके। तो मैं बहुत एक्साइटेड हूँ। जी दोस्तों, इस वक्त हम पहुंच गए घर मैकबुक प्रो खरीदने के बाद। अच्छा हुआ आज ही हमने बाय की। वो बता रहे थे कि काफ़ी शॉर्टेज है, तो ना ही आईफोन 13 प्रो मैक्स इस वक्त अवेलेबल है, ना मिनी आईपैड वगैरह कुछ भी अवेलेबल नहीं। तो वो बोल रहे थे कि अगर आप कल आते थे शायद आपको ये भी ना मिलती। तो बिस्मिल्लाह आप करते हैं और इसको अनबॉक्स करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये सिर्फ टेप ही लगाई हुई है मैंने। मत ये समझो कि पता नहीं किस तरह ला के पक्के बंद किए हैं। I can hear the demons call when they do what they do. And now I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all, I just gotta get through. I just gotta get through, I just gotta get through. Cause I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all, I just gotta get through. Sometimes I feel like all is lost, but I know it's not true. I wanna put up all my walls cause I'm not in the mood, but then I cut myself off from the rest of the room. I know that time can heal it all if you're patient, and soon it can all be worth it, all the searching. Pain is never really permanent, but damn it hurts, man. I could feel all of the turbulence and it's concerning. I've been searching for a purpose, I hope it's worth it. This society is really trying me. Ain't no hide and seek, I hide to be far from anxiety. I need my space, I need my privacy. I need some silence, please, you're all too loud. You don't speak quietly, opinions violently thrown across every surface. It makes me nervous. Is the world honestly burning? That's all I'm learning. Hope that we can make a turn and start reversing all our minds and put the work in. We got some work, man. I can hear the demons call when they do what they do. And now I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all, I just gotta get through. I just gotta get through, I just gotta get through. Cause
'cause I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all, I just gotta get through. I just gotta get through. Gotta get through this, life is a nuisance, tie up some loose ends. I try to be human, find a solution, my evolution. A place like this, it didn't exist, we made it like this. So you can go pick the bad or the good, got a glass half wish. I know, it's easier to hide than just to lay low. Not everyone in life has got a halo. I'm standing in the red inside a payphone, just wanna break, no. I'm not gonna give in, take a last shot, Michael J. Win. No, I'm not a robot, I'm in my own skin. Never get lost when thoughts pull you in. I miss the old you, we died with a purpose. All the energy around me felt nervous, scared I would pop off fast to the surface. Had to cut it off before you made me worthless. Torn apart, I've been torn and scarred. I had a given art, but now I'm thinking smart. I'm keeping up my guard, I'm hiding every card. I wore a flush of left, you never know where it's hard. With a back to the back, gonna see where I'm at. I'ma fight like a man, I'm a piece of the net. Thinking never be me, nice try, but they'll see I achieve everything I wanna stay salty. I'ma make mine, so you better go take it. Always they need a new replacement. Decentralized, can't contain it. We're changing lives, yeah, upgrading. Call it suicide of the older generation. I can feel the demons call when they do what they do. And now I feel like taking off, find a place to thrive. Yeah, the pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all, I just gotta get through. Just gotta get through, I just gotta get through. 'Cause I feel like taking off, find a place to thrive. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all, I just gotta get through. Just gotta get through. I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling their bluff. Hey, it's too late to try to go contain it. A generation fueled by creation. We live lives on a small screen nation. We control the airwaves, no negotiation. I refuse to think we need saving. Something good will come from creation. And when we think that the world is too anxious, we'll adapt, evolve, survive, and save it. What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough. What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough. कितना फास्ट है, ये सबसे फास्ट है जी। ये देखें, इसके वर्क करने का काम। फेसबुक पे क्लिक करूँगा, ये देखें सबसे फास्ट है, इसीलिए मैंने इसे सिलेक्ट किया और ये बाय किया। कोई भी चीज़ ओपन करें तेज़ी के साथ ओपन कर रहा है जी, सबसे फास्ट। जी दोस्तों, अभी मैं आपको फीचर्स बताता हूँ कि इन्होंने कौन सी चीज़ें इसमें लगाई और कौन सी तब्दीली की है। सबसे बड़ी तब्दीली ये देखें, इन्होंने स्क्रीन को बड़ा कर दिया है। अभी इसकी जो स्क्रीन है वो 14 इंच कर दिया है इन्होंने। जो पहले यूज़ कर रहे थे वो 13 पॉइंट समथिंग थी। और उसके अलावा जो सबसे बड़ी चेंजिंग की है कैमरे की, ये देखें जो पहले कैमरा यूज़ कर रहे थे उसकी रेजोल्यूशन थी 720, लेकिन अभी इन्होंने फुल HD कर दिया है और 1080 कर दिया है अभी। उसके अलावा इन्होंने जो सबसे बड़ी तब्दीली की है, ये देखें उन्होंने चार्जर की पोर्ट भी चेंज कर दिया और इसको मैग्नेटिक कर दिया है। और साथ में ये देखें आप इसमें आईफोन और मैग्नेटिक चार्जर के ज़रिए भी चार्ज कर सकते हैं। और साथ में इन्होंने दूसरी USB स्लॉट्स भी लगा दी है। अगर मैं आपको इसकी दूसरी साइड दिखाऊं तो ये देखें उन्होंने कार्ड स्लॉट भी ऐड कर दी है और USB भी। तो ये काफ़ी बड़ी इन्होंने तब्दीली की है इसके अंदर। और इसमें जो इन्होंने डिस्प्ले यूज़ किया है वो XDR डिस्प्ले है, रेटिना लिक्विड XDR। और इन्होंने पहले कभी नहीं इस्तेमाल किया था जी। इन्होंने इसमें M1 Pro जो चिप है वो इस्तेमाल की है, जो है 8 कोर CPU, 14 कोर CPU और 16 GB यूनिफीड मेमोरी है। और इसकी जो मिनिमम स्पेस है वो 512 SSD स्टोरेज है। ये बहुत ही कमाल का। और इसमें इन्होंने फोर्स टच ट्रैक पैड भी इस्तेमाल किया है और फिंगरप्रिंट को भी ऐड किया है। ये देखें, यहाँ से आप अपने फिंगरप्रिंट को ऐड कर सकते हैं। और 67 वाट USB-C पावर अडाप्टर इन्होंने इसके साथ दिया है हमें, और ये बहुत ही फास्ट चार्ज होता है जी। एक और बहुत बड़ी तब्दीली जो इन्होंने की है, तो एप्पल का एक तो बात कहनी पड़ेगी कि ये अपने जो यूज़र्स हैं उनकी बात सुनते हैं। जो आप पिछले अगर मैकबुक प्रो देखें ना, 2016 से लेकर अभी तक जो इससे पहले के मॉडल हैं
उधर इन्होंने जो टच बार इस्तेमाल की थी, तो लोगों ने कंप्लेन किया कि ये हमें पसंद नहीं है, लेकिन इस बार एप्पल ने वो भी ख़त्म कर दी है और मैजिक कीबोर्ड विद टच आईडी इस्तेमाल किया है। ये देखिए कितना खूबसूरत है। ये भी सबसे बड़ी इन्होंने तब्दीली की है इसके अंदर। मुझे तो बहुत पसंद आया है। अगर आपने भी बाय करना है तो मैं आपको 14 इंच वाला रेकमेंड करूंगा, क्योंकि 16 इंच वाला बड़ा भी है और उसकी प्राइस भी काफ़ी ज़्यादा है, और उसमें आपको जो मिनिमम स्पेस है वो 1 TB की मिलेगी, लेकिन ये बिल्कुल परफेक्ट है। तो मैं आपको यही रेकमेंड करूंगा। ये बहुत ही अच्छा, बहुत ही फास्ट नज़र आ रहा है और बहुत ही मज़ा आ रहा है सच्ची में। जी दोस्तों, अभी ये मैकबुक प्रो जो है ना, मैं अपनी वाइफ को गिफ्ट करूँगा। दोस्तों दसिया ना बराए नाम गिफ्ट करना लेकिन इस्तेमाल नहीं करना। मैं एदे विच एडिटिंग करनी, इसी में सब कुछ करना है और इसे मैंने ही यूज़ करना, लेकिन एज ए गिफ्ट अपनी वाइफ को देना है ताकि वो खुश हो जाए। लेकिन इसी में मैं अब एडिटिंग करूँगा, सारा कुछ इसी में करूँगा, पुराने को खैर बात कहूँगा। तो इंशाल्लाह ताला मेरी आज की वीडियो भी आपको पसंद आई होगी। अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जी मेरे चैनल को लाजमी सब्सक्राइब करें, मेरी वीडियोस को लाजमी लाइक, शेयर और कमेंट्स किया करें, और मुझे कमेंट्स बॉक्स में बताया करें कि मुझे किन किन चीज़ों पे काम करने की ज़रूरत है, ताकि मैं उन चीज़ों पे काम करूँ और अपनी वीडियोस को मज़ीद इम्प्रूव करूँ। तो इंशाल्लाह ताला आपसे मुलाकात होगी मेरी अगली वीडियो में। मुझे रखें अपनी दुआओं में याद। अल्लाह हाफिज़।